Prière avant chaque heure. Ô mon Jésus, je m'incline humblement devant votre divine présence en suppliant votre cœur très aimant de m'aider à méditer les 24 heures de votre très douloureuse passion. C'est par amour pour nous que vous vouliez tant souffrir dans votre corps adorable et votre très sainte âme jusqu'à mourir sur la croix. Alors que je médite cette heure, donnez-moi la grâce, l'amour, la profonde compassion et la compréhension de vos souffrances. Et pour ces heures où je ne le peux pas, je vous offre mon désir de les méditer. Acceptez mon intention de méditer toutes les heures, même lorsque je dois dormir ou accomplir mes devoirs. Ô miséricordieux Seigneur Jésus, en union avec vous, permettez que mon intention me soit profitable ainsi qu'à un grand nombre, comme si j'avais effectivement accompli ce que je désire faire. Je vous rends grâce, ô mon Jésus. Je vous remercie de m'appeler à m'unir à vous dans la prière. Je veux pour vous plaire prendre vos pensées, votre langue, votre cœur, et c'est avec eux que je veux prier. Je veux me fondre dans votre volonté et votre amour. Je tends les bras pour vous embrasser. Je laisse reposer ma tête sur votre cœur et je commence. 24e heure de la Passion, la sépulture de Jésus. Mon Jésus, ils vous descendent de la croix, et votre douloureuse mère est la première à vous recevoir sur ses genoux. Votre tête transpercée repose doucement entre ses bras. Ô douce mère, ne refusez pas ma compagnie. Unie à vous, laissez-moi rendre mes derniers devoirs à mon bien-aimé Jésus. Ma très tendre mère, il est vrai que vous me surpassez en amour et en douceur pour toucher Jésus, mais j'essaierai de vous imiter de mon mieux pour plaire à mon adorable Jésus en tout ce que je fais. C'est pourquoi je veux joindre mes mains à vos mains très saintes pour enlever toutes les épines qui couronnent sa tête sacrée et unir à la mienne votre profonde adoration. Mère céleste, vos mains se préparent à nettoyer les caillots de sang dans les yeux de Jésus, ces yeux voilés et sans vie qui donnaient la lumière au monde entier. Ô Mère, je m'unis à vous, embrassons-les ensemble. Je vois les oreilles de mon Jésus couvertes de sang, meurtries par les coups et percées par les épines. Ô Mère, adorons ces oreilles qui ne peuvent plus entendre. Adorons ces oreilles qui ont tant souffert en rappelant l'appel de la grâce à d'innombrables âmes sourdes et obstinées. Ô douce Mère, je vois la douleur et les larmes dans vos yeux en regardant la pauvre face de Jésus. J'unis ma souffrance à la vôtre. Enlevons ensemble la boue et les crachats qui l'ont presque défiguré. Adorons cette face qui faisait les délices du ciel et de la terre par sa divine majesté et qui à présent ne donne plus signe de vie. Ô douce Mère, embrassons cette bouche, embrassons cette divine bouche qui attirait tant d'âmes à son cœur par la gentillesse de ses paroles. Ô Mère, je veux prendre votre propre bouche pour embrasser ces lèvres meurtries et ensanglantées et les adorer profondément. Ô ma douce Mère, le corps de Jésus est devenu une énorme plaie. Je veux avec vous l'embrasser encore et encore. Je veux joindre mes mains aux vôtres pour replacer, en les adorant profondément, les lambeaux de chair qui pendent de son corps. Ô Mère, embrassons ces mains créatrices qui ont opéré pour nous tant de prodiges,
ses mains percées et tordues, maintenant froides et rigides dans la mort. Ô douce mère, enfermons la destinée de toutes les âmes dans ses plaies très saintes. En ressuscitant des morts, Jésus trouvera toutes les âmes que vous y avez placées, et aucune ne sera perdue. Ô Mère, adorons ces plaies avec toutes les âmes et au nom de toutes les âmes. Ô céleste Mère, vous vous approchez des pieds de Jésus pour les embrasser. Combien de meurtrissures! Les clous ont enlevé des lambeaux de chair et de peau, et le poids de son corps très sacré les a horriblement déchirés. Embrassons ses plaies et adorons-les profondément. Enfermons tous les pas des pécheurs dans les plaies de ses pieds, afin qu'en marchant, ils sentent tout derrière eux les pas de Jésus et n'osent plus jamais l'offenser. Ô Mère, je vous vois fixer votre regard sur le doux cœur ouvert de Jésus. Je vous supplie de m'ensevelir et de m'enfermer dans son cœur. Que ferons-nous dans ce cœur? Vous m'enseignerez, ô Mère douloureuse, vous m'ensevelirez en lui, vous me recouvrirez de la pierre et du sceau, et là où je place mon cœur et ma vie, je me cacherai pour toute l'éternité. Ô Mère, donnez-moi votre amour, pour que je puisse aimer Jésus. Donnez-moi votre souffrance, afin de supplier pour tous et réparer pour chaque péché commis contre son cœur. Ô Mère, en ensevelissant Jésus de vos mains, rappelez-vous que je veux moi aussi être enseveli avec lui, afin qu'après avoir été enseveli avec Jésus, je puisse ressusciter avec lui et tout ce qui lui appartient, ainsi soit-il. Et maintenant je m'adresse à vous, ô Mère très aimante. J'ai pour vous une grande compassion. Si cela était possible, c'est avec toute la force de mon pauvre cœur que je rassemblerais tous les désirs, toutes les aspirations et toutes les vies des créatures pour les déposer devant vous en un acte de compassion et d'amour. Je souffre avec vous dans cette douleur extrême de voir mourir Jésus, couronné d'épines et déchiré par les coups de fouet et les clous. Je souffre avec vous de voir ces yeux qui ne vous regardent plus, ces oreilles qui n'entendent plus votre voix, et cette bouche qui ne vous parle plus. Si c'était possible, je voudrais vous offrir le cœur même de Jésus, débordant d'amour, pour vous consoler comme vous le méritez, et pour adoucir vos très amères souffrances. Ô Jésus, je prie avec votre voix, et tout comme votre voix a percé les cieux et résonné dans toutes les voix, que les voix de toutes les créatures résonnent en ma voix, pour honorer votre voix en traversant les cieux, pour rendre gloire et amour à votre parole. Mon Jésus, mon cœur bat très fort, mais je ne peux être heureuse si vous ne laissez pas ce cœur battre avec le vôtre, car c'est avec votre cœur que je pourrai aimer comme vous aimez. Je vous donnerai l'amour de toutes les créatures, et il ne s'élèvera qu'un seul cri, amour, amour. Je donnerai satisfaction à l'amour du Père et de toutes les créatures en implorant leur conversion. Par conséquent, ô mon Jésus, rendez-vous honneur à vous-même. En tout ce que je fais, imprimez le sceau de votre puissance, de votre amour et de votre gloire.
Notre très sainte Mère désolée s'arrache de la sépulture. Ma douloureuse Mère, je vois que vous vous préparez pour votre dernier sacrifice, la sépulture de Jésus votre Fils mort. Résigné à la volonté du ciel, vous l'accompagnez et de vos propres mains vous le déposez dans le sépulcre. Pendant que vous placez ses membres, vous essayez de lui dire adieu et de lui donner un dernier baiser, mais vous sentez votre cœur s'arracher de votre poitrine. L'amour vous unit à son corps. La force de votre amour et de votre douleur menace votre vie. Pauvre mère, qu'allez-vous devenir sans Jésus? Il est votre vie, votre tout, mais la volonté de l'Éternel le veut ainsi. Il vous faudra lutter contre deux insurmontables puissances, l'amour et la divine volonté. L'amour vous cloue sur place et vous ne pouvez le quitter. La divine volonté s'impose et veut votre sacrifice. Pauvre mère, comment ferez-vous? Combien je compatis avec vous, ô ange du ciel, éloignez-la du corps de Jésus où elle va mourir. Ô prodige, alors qu'elle semble morte avec Jésus, j'entends sa voix, tremblante et entrecoupée de sanglots. Fils, fils bien-aimé, c'était le dernier réconfort qui me restait. C'était la seule chose qui adoucissait mes souffrances, votre très sainte humanité. Je peux m'épancher sur ces plaies, je les adore et je les embrasse. Et maintenant, cela aussi on me l'enlève, parce que la divine volonté l'exige. Je me résigne. Ô Fils, je le veux, mais j'en suis incapable. À cette simple pensée, mes forces m'abandonnent et la vie me fuit. Ô Fils, donne-moi la force de faire cette amère séparation. Permets-moi de laisser tout mon être enseveli avec toi et que ma vie devienne ta vie, tes souffrances, tes réparations et tout ce que tu es. Seul un échange de vie entre nous peut me donner la force de faire le sacrifice de te quitter. Mère douloureuse, vous vous penchez une dernière fois sur ce corps, vous reposez votre tête sur sa tête, vous y placez vos pensées et vous embrassez sa tête. Vous prenez sur vous ses épines, ses afflictions, ses offenses et tout ce qu'il a souffert dans sa très sainte tête. Ô combien vous aimeriez animer l'esprit de Jésus avec votre esprit, lui donner vie pour vie. Vous vous sentez déjà reprendre vie à présent que vous avez pris les pensées et les épines de Jésus dans votre esprit. Mère douloureuse, je vous vois embrasser les yeux sans vie de Jésus, et vous êtes accablée de chagrin en voyant que Jésus ne vous regarde plus. Combien de fois le regard de ses yeux divins vous a transporté de joie en vous ramenant de la mort à la vie. Il ne vous regarde plus à présent, et vous vous sentez mourir. Vous placez vos yeux sur les yeux de Jésus. Vous faites vôtre ses yeux et ses larmes. Vous faites vôtre l'amertume de son regard. Vous faites vôtre les souffrances qu'il a endurées aux mains des créatures, par leurs offenses, leurs insultes et leurs railleries. Ma mère au cœur transpercé, vous embrassez ses très saintes oreilles, vous l'appelez encore et encore, et vous lui dites « Mon fils, est-il possible que tu ne m'entendes plus, toi qui répondais à mon moindre soupir? À présent je pleure
Je t'appelle, et tu ne m'entends pas? Ah, l'amour vrai est le plus cruel des tyrans. Mon fils, je fusionne mes oreilles avec tes oreilles. Je fais mien tout ce que tes très saintes oreilles ont souffert, spécialement l'écho de toutes les offenses qui ont résonné en elles. Ce n'est qu'ainsi que tu pourras me donner la vie, avec tes peines et tes souffrances. En disant cela, la douleur et la souffrance de votre cœur grandissent tellement qu'elles vous laissent immobile et sans voix. Ma pauvre mère, combien je compatis avec vous, combien de morts cruelles vous souffrez. Mère douloureuse, la divine volonté s'impose et vous presse d'agir. Vous regardez sa très sainte face, vous l'embrassez et vous dites « Fils adorable, comme tu es défiguré. Si l'amour ne me disait pas que tu es mon fils, ma vie et mon tout, je ne te reconnaîtrais plus dans cet état. Ta beauté naturelle a été transformée en difformité. Tes joues rosées sont maintenant livides. Fils bien-aimé, ta face si belle, qui irradiait la lumière et la grâce, car te voir et être béatifié ne faisait qu'un, s'échanger en un masque mortuaire. Fils, comme tu es brisé, quel horrible travail le péché a opéré sur tes très saints membres. Oh, combien je voudrais te rendre ta beauté originelle. Je veux unir mon visage au tien et le tien au mien. Je veux partager tes coups, les crachats et les railleries et tout ce que tu as souffert dans ta très sainte face. Ô Fils, si tu veux que je vive, donne-moi tes souffrances ou je vais mourir. Votre douleur est si grande qu'elle vous suffoque et étouffe vos paroles et vous restez comme éteinte sur la face de Jésus. Pauvre mère, comme j'ai pitié de vous. Mes anges, venez aider ma mère. Sa souffrance est infinie, elle l'inonde, elle la suffoque. La vie et la force lui manquent pour continuer. Mais la divine volonté brise les vagues qui l'envahissent et la ramène à la vie. Vous lui donnez un baiser sur la bouche et vous goûtez sur vos lèvres l'amertume du fiel. Vous lui dites en sanglotant « Mon fils, dis une dernière parole à ta mère. Est-il possible que je n'entendrai plus ta voix ? Toutes les paroles que tu m'as dites durant ta vie percent mon cœur comme des flèches enduites de souffrance et d'amour. Tu es muet, et ces flèches tournent dans mon cœur brisé, lui infligeant mort après mort, comme si elles voulaient vous forcer à me dire une dernière parole. Mais comme vous ne parlez pas, elles me blessent et me disent « Tu ne l'entendras plus, tu n'entendras plus sa douce voix, tu n'entendras plus la mélodie de sa parole créatrice, cette parole qui créait en toi autant de paradis que de mots qu'il disait. Oh, mon paradis est terminé, et il ne me reste que l'amertume. Ô Fils, je veux te donner ma langue pour redonner vie à la tienne. Donne-moi tout ce que tu as souffert dans ta très sainte bouche, l'amertume de ton fiel, la soif brûlante, les réparations et tes prières. Par la puissance de ces souffrances et en entendant ta voix, ma souffrance sera plus supportable et je serai capable de vivre par la grâce de tes souffrances.
Mère douloureuse, je vois que vous vous hâtez, car le sabbat approche et ceux qui vous accompagnent veulent fermer le sépulcre. Avec des gestes rapides, vous touchez les mains de Jésus, vous les prenez entre vos mains et vous les embrassez. Vous les pressez contre votre cœur. En fusionnant vos mains dans les siennes, vous faites vôtres les souffrances et les plaies de ses mains très saintes. Vous regardez les pieds de Jésus et vous voyez les plaies cruelles causées par les clous. Vous fusionnez vos pieds dans les siens et faites vôtres leurs plaies. Vous vous offrez vous-même à la place de Jésus pour courir après les pécheurs et les arracher à l'enfer. Ô Mère éplorée, vous faites maintenant vos derniers adieux au cœur transpercé de Jésus. Vous restez là sans bouger. C'est la dernière souffrance pour votre cœur de mère. Déjà vous sentez votre cœur s'arracher de votre poitrine par la force de votre amour et de votre souffrance. De lui-même votre cœur s'envole pour aller s'ensevelir dans le cœur sacré de Jésus. Vous sentez que vous n'avez plus de cœur et vous vous hâtez de prendre en vous le très saint cœur de Jésus. Avec son cœur, vous prenez son amour rejeté par tant d'âmes. Vous prenez ces ardents désirs, restés sans réponse à cause de l'ingratitude de l'homme. Vous prenez les douleurs et les souffrances de son cœur très sacré, qui vous gardera crucifié votre vie entière. Vous regardez la plaie béante, vous l'embrassez et vous léchez son sang. Vous sentez couler en vous la vie de Jésus et vous recevez la force nécessaire pour cette cruelle séparation. C'est avec cette force que vous l'embrassez et que vous permettez à la pierre sépulcrale de l'enfermer. Ma mère douloureuse, je vous prie en pleurant de ne pas permettre que Jésus soit soustrait à nos regards. Laissez-moi d'abord m'enfermer en lui pour que sa vie devienne la mienne. Si vous, l'Immaculée, la toute sainte, la pleine de grâce, vous ne pouvez pas vivre sans Jésus, je le peux moins encore, moi qui suis pécheresse, faible et pleine de misère. Comment pourrais-je vivre sans Jésus? Ô Mère douloureuse, ne me laissez pas seule, prenez-moi avec vous. Mais d'abord fusionnez mon être tout entier en Jésus. Débarrassez-moi de tout ce qui est en moi pour que je puisse y mettre Jésus, comme vous l'avez fait en vous-même. Soyez d'abord pour moi une mère, comme Jésus vous a fait mère de toute l'humanité sur la croix. Que votre cœur maternel soit touché par mon extrême pauvreté. De vos mains maternelles, enfermez-moi entièrement en Jésus. Enfermez dans mon esprit les pensées de Jésus et qu'aucune autre pensée n'y entre. Enfermez les yeux de Jésus dans les miens pour qu'il ne quitte jamais ma vue. Enfermez ses oreilles dans les miennes pour que je puisse toujours l'entendre et accomplir en toutes choses sa très sainte volonté. Fusionnez sa face avec mon visage, et en regardant cette face défigurée par amour pour moi, que je puisse moi aussi l'aimer, lui dire mon affection et lui faire réparation. Ô Mère, fusionnez sa langue avec la mienne, que je puisse parler, prier et enseigner avec la langue de Jésus. Fusionnez ses mains avec les miennes, pour que mes mouvements prennent vie de ses mouvements et mes œuvres de ses œuvres. Fusionnez ses pieds avec les miens, pour que chacun de mes pas apporte la vie, le salut, la force et le zèle à toutes les créatures.
Ô ma douloureuse mère, laissez-moi embrasser le cœur de Jésus et goûter le très précieux sang qui en coule. Laissez-moi enfermer son cœur dans le mien. Donnez-moi la grâce de vivre de son amour, de ses désirs et de ses souffrances. Levez la main droite rigide de Jésus avec votre main pour qu'il puisse me donner sa dernière bénédiction. Vous laissez la pierre sceller Jésus dans sa tombe. Vous embrassez douloureusement le sépulcre. Vous lui faites en pleurant vos derniers adieux, mais votre tristesse est si grande qu'elle vous empêche de bouger et vous restez là pétrifié. Ma douloureuse mère, avec vous je dis adieu à Jésus. Avec vous je pleure. Je veux montrer ma compassion envers vous. Je veux vous tenir compagnie dans votre amère douleur. Je veux rester à vos côtés pour vous dire une parole de réconfort. Je veux vous donner un regard d'amour pour chaque soupir, chaque serrement de cœur, chaque douleur. Je veux rassembler vos larmes, et si je vous vois défaillir, je veux vous soutenir dans mes bras. Je vois que vous devez rentrer à Jérusalem par le même chemin que vous avez suivi ce matin. Après quelques pas, vous voyez la croix sur laquelle Jésus a souffert et est mort. Vous courez vers elle pour l'embrasser. Et en voyant cette croix couverte de sang, les souffrances endurées par Jésus vous reviennent les unes après les autres dans le cœur. Vous vous exclamez en sanglotant, « Ô croix, pourquoi devais-tu être si cruel envers mon fils ? Ah, tu ne l'as épargné en rien. Quel mal t'avait-il fait ? Tu n'as pas permis à sa douloureuse mère de lui donner même une gorgée d'eau lorsqu'il l'a demandé. À sa bouche desséchée, tu as donné du fiel et du vinaigre. Mon cœur brisé se liquéfiait, et je l'aurais offert pour étancher sa soif. Mais je n'ai reçu que la souffrance de me voir rejeté. Oui, croix, tu es cruelle, mais sainte. Tu as été divinisée et sanctifiée par ton contact avec mon Fils. Que la cruauté que tu lui as montrée soit changée en compassion pour l'humanité misérable. Au nom des souffrances qu'il a endurées sur toi, implore la grâce et la force pour les âmes souffrantes, afin qu'aucune ne se perde à travers les tribulations et les croix. Les âmes me coûtent trop, elles me coûtent la vie de mon Fils Dieu. Ô croix, c'est à titre de co-rédemptrice et de mère que je les lie à toi. Vous redonnez encore des baisers à la croix avant de partir. Pauvre mère, comme j'ai pitié de vous. De nouvelles souffrances surgissent à chaque pas que vous faites et à chaque personne que vous rencontrez. Vos souffrances augmentent et deviennent plus amères, comme des vagues qui vous inondent et veulent vous noyer. Vous sentez à chaque instant la vie vous échapper. Encore quelques pas, et vous arrivez à l'endroit où vous avez rencontré Jésus ce matin. Vous l'avez vu portant le poids énorme de la croix, épuisé et ruisselant de sang. Il portait sur sa tête une couronne d'épines qui frappait contre la croix en lui causant chaque fois des douleurs mortelles. Jésus cherchait de la pitié dans votre regard, mais les soldats vous ont refusé à tous deux ce réconfort. Ils l'ont repoussé, et provoquant sa chute, ils lui ont fait répandre un sang nouveau. Le sol est maintenant tout couvert de son sang. Vous vous jetez par terre pour embrasser son sang, et vous dites
Mes anges, venez, veillez sur ce sang. Ne permettez pas qu'une seule goutte soit piétinée ou profanée. Ô Mère, ma douloureuse Mère, le sang de Jésus n'est plus répandu dans les rues de Jérusalem, mais il est maintenant versé dans les tabernacles. Et je veux vous imiter en toutes choses. C'est pourquoi j'appelle les anges en votre nom, et je les envoie garder les tabernacles, afin qu'aucune main profane n'ose les toucher. Ce sont alors les anges qui mettront en fuite tous ceux qui voudront offenser Jésus dans sa présence sacramentelle. J'enverrai sur leurs ailes les sentiments de mes désirs, de mes affections, de mes pensées et de mon être tout entier. De cette manière, si quelqu'un devait tenter de l'offenser, par le battement de leurs ailes, les anges enverront mes sentinelles faire des actes de réparation pour les offenses que Jésus a souffertes. Mère douloureuse, permettez-moi de vous donner ma main, de vous relever et vous réconforter. Vous poursuivez votre marche, et ce sont de nouvelles souffrances. Vous voyez partout des traces de sang qui vous rappellent les souffrances de Jésus. Vous hâtez le pas pour aller vous enfermer dans le cénacle, et je m'y enferme avec vous. Mais mon cénacle est le cœur très sacré de Jésus. Je veux sortir de votre cœur pour me reposer sur vos genoux maternels et vous tenir compagnie en cette heure d'amère désolation. Je ne veux pas vous laisser seul dans une si grande douleur. Ô mère désolée, regardez votre petit enfant. Je suis trop petite pour être toute seule, et je ne veux pas vivre ainsi. Prenez-moi sur vos genoux et tenez-moi dans vos bras. Soyez pour moi une vraie mère. J'ai besoin de direction, d'aide et de soutien. Regardez ma misère et pleurez sur mes plaies. Si vous me voyez distraite, serrez-moi bien fort contre votre cœur maternel et ramenez en moi la vie de Jésus. En vous priant, je fixe mon intention sur vos amères souffrances. Je me sens traversée de part en part. Je vois qu'en bougeant votre tête, vous sentez que les épines de Jésus que vous avez prises s'enfoncent de plus en plus. Les épines des péchés de nos pensées entrent dans vos yeux. Elles vous font pleurer des larmes de sang. En pleurant, vous portez la vision de Jésus dans vos yeux, et vous voyez tous les péchés de l'humanité. Oh, quelle amertume il vous cause! Combien vous comprenez tout ce que Jésus a souffert, puisque vous portez ses propres souffrances dans votre cœur. Mais une souffrance n'attend pas l'autre. Vous tendez l'oreille, et l'écho des voix pécheresses des hommes vous assourdit. Chaque voix offensante et discordante passe de vos oreilles à votre cœur pour le transpercer. Et vous répétez ce même douloureux refrain: « Fils, combien tu as souffert !» Ô Mère douloureuse, combien j'ai pitié de vous. Permettez-moi d'essuyer votre visage baigné de larmes et de sang. Je recule en le voyant couvert de bleu, méconnaissable et d'une pâleur mortelle. Je comprends. Ce sont les tortures de Jésus que vous avez prises sur vous. Ces tortures vous font terriblement souffrir. Lorsque vous bougez vos lèvres pour prier ou poussez un soupir de votre poitrine en feu, vous sentez votre souffle rendu amer et vos lèvres desséchées par la soif de Jésus. Ma pauvre mère, combien j'ai pitié de vous. Vos souffrances augmentent et semblent s'accroître les unes les autres. Je prends vos mains dans les miennes
et je les vois percés de clous. Vous ressentez aussi la souffrance dans ses mains, lorsque vous voyez les homicides, les trahisons, les sacrilèges et tous les maux sortis des mains des hommes. Toutes ces actions répètent les coups, agrandissent les plaies et aiguisent vos souffrances. Combien j'ai pitié de vous. Vous êtes la vraie mère crucifiée, et même vos pieds n'échappent pas aux clous. Vous sentez vos pieds non seulement transpercés, mais déchirés par tant de pas mauvais et par les âmes qui courent vers l'enfer. Vous courez après elles pour les empêcher de tomber dans les flammes infernales. Mais ce n'est pas tout, ô Mère crucifiée. Toutes vos souffrances coulent ensemble dans votre cœur et le transpercent, non pas avec 7 glaives, mais avec des milliers et des milliers de glaives. Le divin cœur de Jésus enferme en vous tous les cœurs et englobe en lui-même toutes les palpitations. Et la palpitation divine répète « âme, âme ». Par cette palpitation, vous sentez couler en vous tous les péchés, et il vous semble mourir. Et par la palpitation amour, vous sentez en vous revenir la vie, et vous alternez ainsi continuellement entre la vie et la mort. Mère crucifiée, je vous regarde et partage vos souffrances. Il n'y a pas de mots pour les décrire. Je veux changer mon être tout entier en langue et en voix pour vous témoigner de la compassion. En comparaison de tant de souffrances, ma compagnie ne compte pour rien. Aussi j'appelle les anges et la très sainte Trinité pour vous entourer de leurs harmonies, de leurs délices et de leur beauté, pour vous témoigner de l'empathie et soulager votre amère douleur. Je les prie de vous porter dans leurs bras et de vous rendre en amour toutes vos souffrances. Ô Mère douloureuse, je vous remercie au nom de toutes les âmes pour tout ce que vous avez souffert. En souvenir de votre amère souffrance, je vous supplie de m'aider à l'heure de la mort. Venez lorsque ma pauvre âme se verra seule et abandonnée de tous. Venez lorsqu'elle souffrira des milliers d'angoisses et de peurs, en retour pour toutes les fois où je vous ai tenu compagnie. Venez, aidez-moi, restez avec moi, pourchassez l'ennemi. Lavez mon âme de vos larmes et revêtez-moi du sang de Jésus. Habillez-moi de ses mérites et de vos souffrances. Couvrez-moi des œuvres et des souffrances de Jésus. Par la puissance de ses souffrances et de vos douleurs, ôtez de moi tout péché et donnez-moi un pardon complet. Et quand j'exhalerai mon âme, recevez-moi dans vos bras. Cachez-moi sous votre manteau au regard de l'ennemi. Emmenez-moi au ciel et placez-moi dans les bras de Jésus. Puissions-nous toujours être en cela d'un même esprit, ma chère maman. Et maintenant je vous prie, tout comme je vous ai tenu compagnie aujourd'hui, de tenir compagnie à tous les mourants. Soyez une mère pour tous. Combien ils ont besoin de vous en ces derniers instants. Ne leur refusez pas vos soins maternels. Une dernière parole avant de vous quitter. Je vous supplie de m'enfermer dans le Sacré-Cœur de Jésus. Veillez sur moi, Mère douloureuse. Gardez-moi toujours enfermée dans ce divin cœur, afin que même si je le voulais, je ne puisse pas en sortir. Ô Mère, avec cette prière, j'embrasse votre main, et vous me bénissez. Que la Vierge Marie
et son divin Fils nous bénisse. « 24e heure de la Passion, la sépulture de Jésus. Mon Jésus, il vous descend de la croix, et votre douloureuse mère est la première à vous recevoir sur ses genoux. Votre tête transpercée repose doucement entre ses bras. Ô douce mère, ne refusez pas ma compagnie. Unie à vous, laissez-moi rendre mes derniers devoirs à mon bien-aimé Jésus. Ma très tendre mère, il est vrai que vous me surpassez en amour et en douceur pour toucher Jésus, mais j'essaierai de vous imiter de mon mieux pour plaire à mon adorable Jésus en tout ce que je fais. C'est pourquoi je veux joindre mes mains à vos mains très saintes pour enlever toutes les épines qui couronnent sa tête sacrée et unir à la mienne votre profonde adoration. Mère céleste, vos mains se préparent à nettoyer les caillots de sang dans les yeux de Jésus, ces yeux voilés et sans vie qui donnaient la lumière au monde entier. Ô Mère, je m'unis à vous, embrassons-les ensemble. Je vois les oreilles de mon Jésus couvertes de sang, meurtries par les coups et percées par les épines. Ô Mère, adorons ces oreilles qui ne peuvent plus entendre. Adorons ces oreilles qui ont tant souffert en rappelant l'appel de la grâce à d'innombrables âmes sourdes et obstinées. Ô douce mère, je vois la douleur et les larmes dans vos yeux en regardant la pauvre face de Jésus.
j'unis ma souffrance à la vôtre. Enlevons ensemble la boue et les crachats qui l'ont presque défigurée. Adorons cette face qui faisait les délices du ciel et de la terre par sa divine majesté et qui à présent ne donne plus signe de vie. Ô douce mère, embrassons cette bouche, embrassons cette divine bouche qui attirait tant d'âmes à son cœur par la gentillesse de ses paroles. Ô mère, je veux prendre votre propre bouche pour embrasser ces lèvres meurtries et ensanglantées et les adorer profondément. Ô ma douce mère, le corps de Jésus est devenu une énorme plaie. Je veux avec vous l'embrasser encore et encore. Je veux joindre mes mains aux vôtres pour replacer, en les adorant profondément, les lambeaux de chair qui pendent de son corps. Ô Mère, embrassons ces mains créatrices qui ont opéré pour nous tant de prodiges, ces mains percées et tordues, maintenant froides et rigides dans la mort. Ô douce Mère, enfermons la destinée de toutes les âmes dans ces plaies très saintes. En ressuscitant des morts, Jésus trouvera toutes les âmes que vous y avez placées, et aucune ne sera perdue. Ô Mère, adorons ces plaies avec toutes les âmes et au nom de toutes les âmes. Ô céleste Mère, vous vous approchez des pieds de Jésus pour les embrasser. Combien de meurtrissures! Les clous ont enlevé des lambeaux de chair et de peau, et le poids de son corps très sacré les a horriblement déchirés. Embrassons ces plaies et adorons-les profondément. Enfermons tous les pas des pécheurs dans les plaies de ses pieds, afin qu'en marchant, ils sentent tout derrière eux les pas de Jésus et n'osent plus jamais l'offenser. Ô Mère, je vous vois fixer votre regard sur le doux cœur ouvert de Jésus. Je vous supplie de m'ensevelir et de m'enfermer dans son cœur. Que ferons-nous dans ce cœur? Vous m'enseignerez, ô Mère douloureuse, vous m'ensevelirez en lui, vous me recouvrirez de la pierre et du sceau, et là où je place mon cœur et ma vie, je me cacherai pour toute l'éternité. Ô Mère, donnez-moi votre amour, pour que je puisse aimer Jésus. Donnez-moi votre souffrance, afin de supplier pour tous et réparer pour chaque péché commis contre son cœur. Ô Mère, en ensevelissant Jésus de vos mains, rappelez-vous que je veux moi aussi être enseveli avec lui, afin qu'après avoir été enseveli avec Jésus, je puisse ressusciter avec lui et tout ce qui lui appartient, ainsi soit-il. Et maintenant je m'adresse à vous, ô Mère très aimante. J'ai pour vous une grande compassion. Si cela était possible, c'est avec toute la force de mon pauvre cœur que je rassemblerais tous les désirs, toutes les aspirations et toutes les vies des créatures pour les déposer devant vous en un acte de compassion et d'amour. Je souffre avec vous dans cette douleur extrême de voir mourir Jésus, couronné d'épines et déchiré par les coups de fouet et les clous. Je souffre avec vous de voir ses yeux qui ne vous regardent plus, ses oreilles qui n'entendent plus votre voix, et cette bouche qui ne vous parle plus. Si c'était possible, je voudrais vous offrir le cœur même de Jésus
débordant d'amour, pour vous consoler comme vous le méritez, et pour adoucir vos très amères souffrances. Ô Jésus, je prie avec votre voix, et tout comme votre voix a percé les cieux et résonné dans toutes les voix, que les voix de toutes les créatures résonnent en ma voix, pour honorer votre voix en traversant les cieux, pour rendre gloire et amour à votre parole. Mon Jésus, mon cœur bat très fort, mais je ne peux être heureuse si vous ne laissez pas ce cœur battre avec le vôtre, car c'est avec votre cœur que je pourrai aimer comme vous aimez. Je vous donnerai l'amour de toutes les créatures, et il ne s'élèvera qu'un seul cri, amour, amour. Je donnerai satisfaction à l'amour du Père et de toutes les créatures en implorant leur conversion. Par conséquent, ô mon Jésus, rendez-vous honneur à vous-même. En tout ce que je fais, imprimez le sceau de votre puissance, de votre amour et de votre gloire.
Remerciements après chaque heure. Mon Jésus bien-aimé, vous m'avez appelé à cette heure de votre passion pour vous tenir compagnie, et je suis venu. Il m'a semblé vous entendre dans l'angoisse et la souffrance, prier, faire réparation et plaider avec les paroles les plus touchantes et les plus éloquentes pour le salut des âmes. J'ai essayé de vous suivre en toutes choses. Je vous dois maintenant un sincère merci et un soyez bénis. Oui, ô Jésus, je répète mon merci des milliers et des milliers de fois. Je vous bénis pour tout ce que vous avez fait et souffert pour moi et pour nous tous. Je vous remercie et je vous bénis pour chaque goutte de sang que vous avez versée. Je vous remercie pour chaque souffle, chaque palpitation et chaque pas. Je vous remercie pour chaque parole, regard, affliction et outrage qu'il vous a fallu endurer. En toutes choses, ô mon Jésus, je veux vous donner mon merci et mon soyez béni. Ô mon Jésus, que mon âme vous envoie un flot continu de remerciements et de bénédictions, pour attirer sur nous le flux de vos bénédictions et de vos grâces. Ô mon Jésus, serrez-moi contre votre cœur, marquez de vos saintes mains chaque particule de mon être, de votre « je te bénis », afin qu'il ne sorte de moi qu'un flot continu de bénédictions envers vous. Mon doux amour, je reste dans votre cœur. Je crains d'en sortir. N'est-il pas vrai que vous voulez m'y garder? Les battements de nos cœurs se toucheront continuellement, de sorte que vous me donnerez la vie, l'amour et une étroite et inséparable union avec vous. Je vous en supplie, mon doux Jésus. Si vous voyez que je suis parfois sur le point de vous fuir, que votre cœur accélère ses battements dans le mien, que vos yeux me regardent et me traversent de rayons de feu, pour que je puisse sentir votre présence et revenir immédiatement m'unir à vous. Ô mon Jésus, je vous supplie de veiller sur moi. Donnez-moi un baiser, embrassez-moi, bénissez-moi. Donnez-moi vos mains très saintes, afin que je puisse faire, en union avec vous, tout ce que je dois faire.